Эҕэрдэ Сахам сирэ! Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар оонньууну көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин, дьоллонобун. Оттон тохсунньу тоһуттар тымныыта буола турар, чахчы быйыл хаһааҥҥытааҕар да өтөрүнэн буолбатах тымныылар буоллулар. Кыһыммыт дьэ тымныйан биэрдэ. Ол эрээри оттон олус үчүгэй. Биһи маннык аан дойду биир саамай тымныы куратыгар олорорбутуттан эмиэ дьоллонуох тустаахпыт. Былыр баччаларга биһиги өбүгэлэрбит оттон балаҕан иһигэр көмүлүөк оһох уотун иннигэр ол сылааһыгар, ол сырдыгар олороннортон сэһэн-сэппэн, кэпсээн-ипсээн, остуоруйа буолаллара уонна биллэн турар түүннэри олоҥхо истэллэрэ. Чоттон Саасы кэм ромаҥҥа хараҕа суох Дарья эмээхсин остуоруйатын санаан ылыаҕыҥ. Кыһын тоҕо уһун буолбутай, сайын тоҕо кылгас буолбутай. Онуоха дьэ сылгы сайын уһун буоллун диэбит, оттон оҕус кыһын уһун буоллун диэбит. Ол курдук тыл-тылларыгар киирбэтэхтэр уонна киирсибиттэр. Онуоха сылгы бургу оҕуһу ылан илин тиистэрин көтүрү тэбэн кэбиспит, оттон онуоха кыыһыран оҕус обургу дьэ бу сылгыны олох абаран кыһыйан баран үөһүгэр дьөлө анньар кэйэр. Ол түмүгэр Ол түмүгэр оҕус илин тиистэрэ суох буолар, онтон сылгы барахсан үөһэ суох буолар. Онуттан түмүгэр улаханнык эчэйбитинэн сылгы буолар, инньэ гынан оҕус кыайар, ол иһин кыһыммыт уһун буолар диэн биһиэхэ остуоруйаҕа кэпсииллэр. Чонон доҕоттор, инньэ диэн тураммыт биһиги өркөн өй оонньуубутун Саҕалыаҕыҥ, ааспыт сырыыга биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх дьиэ кэргэн, Скрябиннар дьиэ кэргэн кыттыбыттара Ульяна уонна Спиридон Скрябиннар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Кинилэр ааспыт оонньууга оттон сүрдээх үчүгэйдик кыттыбыттара уонна үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыларын барытын толору эппиэттээннэр билигин дьэ кинилэр сиэптэригэр үрүҥ көмүс мэтээл баарын кэриэтэ диэн ааҕыахха сөп. Ол да буолла биһиги өссө салгыы оонньуубут, кыһыл көмүскэ диэри. Онон Скрябиннар дьиэ кэргэн бу билиҥҥи туругунан кинилэр туох баар көмөлөрүн барытын туһанан олороллор. Онон дьэ аҥардас өйдөрүгэр, аҥардас билиилэригэр эрэ эрэнэн туран дьэ билигин кыттар, киирсэр кыахтаахтар. Онон дьэ доҕоттор, настроение үчүгэй. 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 Төһө долгуйдуур бу нэдиэлэ устата? Оттон кыралаан баар буолбут. Аахтыгыт игин дуһуох эбитер чэ хайдах табылларынан диэти. Табылларынан. Диэн буолла да? Сөп. Ордук оттон ханнык ыйытыылар эһиэхэ ыарахаттар диэн аатыгытый? Туох эйгэҕэ? Хада хара биир темата хуоҕа ыарахана бит диэн аатыбыт. А барыта онтон мантан диэн да? Онтон мантан оло күүппэтэх өттүгүттэн диэн курдук. Вопрос кэлэллэрэ арыдыгар ыарахатар эбит. Оннук эбит дии. Хороҕор оттон долгуйаҥҥыт билэр да ыйытыыларгытын билбэт кутук буолан ылаҕыт. Оннук түгэн буолар. Буолар эбит. Буолар эбит. Сөп. Чэ онуттан кытаатыҥ баар алҕас эһи кыайан кэбистэххитинэ полуфиналга киириэххит уоннуттан саас 100 000 туһугар киирсиэхпит буолтун урбаанньыт дьоннор миһанаабар ото хаччыны сүрдээн ааҕар булуохтааххыт онон онон хаччы сүрдээх буолталаах буолуон сөп бүгүҥҥү түгэҥҥэ чэ итиһилэри баҕаран элбэҕи үгүһү аҥаран барбаппын күндү көрөөччүлэрбит бары оттон эдэрдиин эмэнниин оҕолуун оҕонньордуун бары күөх экраммыт иннигэр болҕойон олорон көрүөҕүҥ Дьэрэ. Ол курдук кыһыл көмүс мэтээл ыйытыга бастакы ыйытыга маннык. Ото билэн турар эһиги эмиэ оҕо ааскыт барыта мультфильмынан аастаҕа дии. Чэ, потом Walt Disney диэн компания мультфильмын эһи хайдах өйдүүгүт? Эһи хастаах хайдах этинэ кэлбит эйги? Эмиэ оҕо тигит туу эбит иһин обурга тигит туу. Улахан дьон Улахан дьон буолар. Онно эттэххинэ кэлбитэ диэ. Сөп. Ону холобур оҕолоргут эмиэ то көрөллөрө булу Walt Disney дии диэ муннукка тыыллара булу. Ону бар Көрөллөр. Көрөллөр дии. Сөп, маннык диэн ыйытабын. Ульяна Ивановна көрөллөр улахан ыйыта оҕус диэбит курдук этэҕин дии сөпчөрө. Ыйытыыбыт маннык. Walt Disney Аҕа дойду сэриитэ түмүктэммитигэр Россияҕа ханнык мультфильмы бэлэхтээбитэй? Эрэ варианнара бааллар «Леди и бродяга», «101 далматинец», Бэмби, Белоснежка. Дьэ бу 1945 сыллаахха биһиги Сэбиэскэй Союз дьэ фашистскай Германияны кыайабыт. Сотору кэминэн аан дойду икки сэриитэ түмүктэнэр. Бу үөрүүтүгэр Уолт Дисней дьэ Россияҕа оччотооҕу Сэбиэскэй Союзка ханнык мультфильмын бэлэхтээбитэ буолуой? Эн санаа Ото бу мультфильмнары көрбүккүт ту? Эн туох эмит өйдөбүл бар дуо? Холобур, Леди Бродяга диэн хайдах мультфильм этэй? Туох туһунан этэй? Бэмби булду да. 101 далматинец. Бэмби булду. Бэмби диһаны тоҕо Бастакы ханаамын диэните. Бэмби буоллаҕына холобура олененок таба оҕото буоллаҕына да. Онон буоллаҕына биһиэхэ бу Россияҕа чугас курдук буоллаҕа дии. Буолуо да? Тоннук курдук буолар. Бэмби диһаныбын хаддыра тоҕорабын. 101 далматинец буолбатах, точно. Диһаныбын. Леди Бродяга диэн вообще билбэппин. Бар Леди Бродяга диэн ыттар туһунан. Ыттар тустарына. Биирэ баайыт, биирэ дьадаҥы ыт. Леди Бродяга диэн били Биири тэллэх ыт, биирэ боруодалаах ыт. Ага, били туох этэ дии. Три мушкетера кенин курдук этэ быһылаах. Ди? Дьэ билбэтим. Быһылаахта. Три мушкетера кенин курдук быһылаа этэ. Хэп. Оччоҕуна былаана Леди Бродяга буолуон сөп эбитэ. Белоснежка да буолуон сөп били туох. Э? А, Белоснежка. Белоснежка. Белоснежка бир сэттэ гномиктардаах. Нуучча остуоруйата майгынныыр. Өлбүт сарыалнаҕабыт да. Өлбүт сарыална хэттэ бухатыыр диэҥэ да. Өлбүт сарыална хэттэ бухатыыр сюжетыгар олоҕуран уһуллубут буолуо эбэтэр хайата эмбитэ буолла. Эбэтэр Пушкин онно олоҕурбут эбитэ Белоснежкаҕа. Ди эмиэ Россияҕа чугас буолан тахсар эбит дии. Леди и бродяга диэн мультфильмҥа өйдүүрбүнэн ким озвучивайдаабыта дии хаҥарбыта. Дартан ким этэй? Боярскай. Боярскай, да? Дьэ. Баһылаах. Былыргы мультик. Бимби булу. Бимби диһаным. Да. Балана Леди бродяга аны Онон эһиги дьиэ кэргэн биир санааҕа ханныка кэлэҕитий? Аатырга. Подсказкабыт суох. Подсказкабыт суох була. Олох. Олох суох. Өһүөнү да көрө сатаан, муостаны да көрө сатаан, туу да Туу да булбаккыт. көрүн, туох тулбаккыт диye. Урукку кыттыбыттарга үс подсказкалаахтар битти. Биһиэхэ икки А то уруккулар. Кырдьык, урут били пандемия иннинэ оннук баар этэ. Биһи улааны биир шанспыт суох. Оннук эбит. Атаҕастаммыт эбиппит. Хатаны көрбүк баран көрбүккүт үчүгэй баайдык. Кырдьык Урут да көрөр. Урут пандемия иннигинэ кырдьык кэлбит ыалдьыттары хаҥардаары өссө икки тугу биэрэ этибит. Подсказка бэриллэр Чахчы оннук эбитэ. Мультивиттэр дии. Чэлиэди бродяга эбитэр биэми буолар. Ики киттэмидистер эбит. Аха, туох тиһаныаты. Биэми булаана Тон били урусхол хэрии кэнниттэн манна хаддары уоскуйуу иннин темайым баар. Бенбини биэрбите болуу дьону аян диэбит курдук. Не? Да. Ханаабар бул эмиэ былыргы бай курдук сиэ меданыбыт да. Бемби былыргы бай мультик этэ. Былыргы бай мультик. Ну, Леди Бродяга эмиэ былыргы бай мультике. Че бемби буолла, а? Бастаан хараазы бемби диэбит. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, Леди и Бродяга диэҥҥэ маннык аҕа дойду сэриитэ түмүктэммит Россия оччолорго Сэбиэскэй Союз буоллаҕа дии. Оччолорго Сэбиэскэй Союз, онно буоллаҕына бу баайдар, дьадаҥылар диэн арахсыы иҥин баар. Аха, холобура, омук дойдулар оннук холобура. Ну, биһиэхэ оннук туохха хатар сэбиэскэй тугунан иҥин оннук сюжетынан иҥин сөп түбэһэр буолуо дии баҕар, а? Оннук курдук тааны били классовай арахсыгын диэби курдук да. Оччоҕуна туох диэбитий? Интересный вопрос эбитчэ. Чэрэ, эһиэппиэккит? Биһиэппит. Туох диэбитий? Бимби диэххит. Бимби диэн хадыр холлуту оһохпаа курдук дии. Хадыр маннык туора хоһооноох буолуо диэн санаабар. Бу тахта. Туора ис хоһооноох буолан биэри буолла. Тоҕо лаччу биэри? Да? Чэ, эһиги Эппиэппит. Эһиги эппиэккит уонна арыый да улаханнык хаҥарар үһүгүт. Биһиги режиссердар бытиннэ дииллэр. Оло бимби диэмэн олорон. Да? Леди да буоллун эт. Леди бродяга да буоллун. Да. Били тэллэх ыта быһылаах этэ. Тэллэх этэ үчүгэй баай тэллэх этэ уонна туох быһылаах этэ. Сээп дьэрэ түргэнник эппиэккит. Баалыста. Күүтэбит. Чэ. Чэ. Туох диэбитий? Чэрэ? Бэйэм туохтуһунан этэ. Таба оҕотун туһунан. Баларын кытары туохтуур да? Наһаа былыргы Ийэтин өлөрөллөрдү, аҕатын өлөрөллөрдү хайыр эрдэтэ. Ону трагедиялаах диye. Трагедиялаах оҕус тугат. Ото бары трагедиялаахтар бу. Бары трагедиялаахтар. 101 далматин сиҥ эмиэ куһаан дьахтар эмиэ бар. Ыт оҕолорун баларын өлөртүү хатыыр. Баҕар ол фашистскай Германияны көрдөрөр мультфильм булуон сөп. То бар бээтинлээх ыттары бараларын кыдайа хатыыр. Ээ, чахчылаҕын ытта. Оттон фашистскай Германияҕа концлагердэрин барылын ханаан көрү. То оччолугар эрдэ бэлэхтээбитэ буолла биһи оҕолор биһи дааны оҕо сылдьан Мин көрүө этиэппэ. 101 далматин син диэн. Билбэтим улаатым. Леди бродяга оттон былыр былгаттан холобур эмиэ туох баар онно? Страна рабов, страна господ эмиэ бар батын Россияны этэллэр. Чэрэ эһиги эппиэккит биһи көрөөччүлэр бит олох арааһата эппиэтин хайы үйэ Гуглга көрбүттэрэ олунан толо дьэ бары оргуйор буолтаахтар. Чэрэ Чэ бэмби диибит. Бастакы туох ханаа ардах киирбитинэн аха. Иккиэн хаддар ону ханаабыт. Бастаан аан бастаан ханаабыппыт. Тоҕо бэмби диибит. Эһэппикит? Бэмби. Б. Э В. Ача Бэмби. Далматини сылбаккыт. Хох. Леди Бродяга албаккыт. Хох. Чэ ылыы хайын доҕоттор. Сеп дьэрэ септөөх эпиэти баһаалыста дьэрэ биһиги Кыттааччыларбыт бэмби диэтилэр. Онон септөөх эпиэти баһаалыста көрүөххэйиҥ. Болҕомтобут экраҥҥа. Чэ, доҕоттор, эҕэрдэ буолуохтун. Бэмбини чахчы бу биһиги Сэбиэскэй Союз фашистскай Германияны кыайбыппытыгар Уолт Дисней билэхтээбитэ. Чэ, Спиридон сөпкө эттиҥ Холобур, 101 далматин сени эрдэ билэхтээбитэ дылы көрбүт буолуохпут этэ Сөп. Чэп, үчүгэй. Салгыы иккис ыйытыга киирэбит. Билигин чэ түргэн оҥостук эппиэттээриҥ. Гастроном диэн тыл суолтата туох дьиэний? Гастроном. Куртах уонна амтан диэн тылтан таххар дуу? Куртах уонна таптал диэнтэн дуу? Куртах уонна ас диэн дуу? Куртах уонна сокуон диэн дуу? Так, куртах уонна амтан эбэтэр куртах уонна ас буолар буолар. Наһаа таптал буолбат ини. Гастроном. Ханнык тылтан тахсыбытай? Ону толкуйдуохха. Куртах диэн гастро диэн ис орган диэн буолар буолаа диэбит Гастроэнтеролог диэн быраас баар дии. Ном диэн, ом диэн. Сокуон диэн буолла. Тоҕо сокуон? Ханна диэн толкуйдуум. Эс хата сокуон буолар. Куртах уна сокуон диэн буолар да. Куртах амтан диэн куртах ас диэн боростуой баайлар. Боростуой баайдык иһиллэрэ. Эбит куртах таптал буолбат. Куртах амтан, куртах хокуон иккэрдигэр эбит да. Куртах таптал диэн эмиэ буолан мужчина любит желудком диэн. Аһынан диэн. Тону буолу гынан баран киэми ханада куртах амтан куртах амтан гастроном маҕаһын Бэйэм нуура хасия доҕоттор. Не хокун диэхни. Да? Чэ, хыстахпа хыгабыппа. Чэ, не диэххэ чоҕуна. Эһэҕэ сыгарары бириэмэ биэрдим бу. Э, бириэмэ биэрдим диэ. Сыҕай олоробут. Куртах онна амтан гастроном дьотон Ыксаабакка чөй толкуйдааҥ, аха. Ас. Куртах уна ас диэн хадары боростуой баа курдук дии. Наһаа боростуой курдук ээ. Все-таки кыһыл көмүс вопростара буоллаҕа дии. Онон арыйда ыарахаттардаах вопростар буолуохтаахтарбыт да. Оннук тоҕо буолла? Аха. Куртах уонна амтан, куртах уонна сокур. Вкус диэн буолар да амтан. Тан диэн Вкус. диэн буолар Вкус да. диэн Дьэ буолар. олохторуҥ эрэ олох аҕыйах И закон. чаһыбыт аҕыйах кумахтары бүтэһик кумахтары түһэн эрэллэр. Хаддара хокон диэхадыбын. Дьэ сокуон буолбут. Дьэ түстэ бүтэһик кумах. Дьэ эппиэккит Г. Куртах уонна Хокуон. хокуон. Куртах гастроном диэн эһэн аатыр, куртах уонна сокуон диэн тылтан А, инне тахсыбыттар диэн. диэтибит. Инне диэтибит. Аха, но куртаха туох сокуона киирэрий? Хото гастроном диэн маҕаһыын булла дии холобура да. Тонно холобура били берүөккэ ааспыт үчүгэй били продукта тыланаар гин диэн буолла да. Оннук буолла. Ото куртах уонна ас сиэни тоҕо хайаабатыгытый? Куртах уонна ас сиэҥҥэ буоллаҕына хайдах эрэ боростуой баай курдук иһиллэр. Отун Туох хайдах эрэ боростуой баай курдук иһиллэр буолахта дии. Хаддар оннук курдук. Аһаатык тэрийдиир курдук. Да. Сөпче эһиги эппиэккит онон бүтэһик эппиэккит. Куртах уонна сокуон. Куртах уонна сокуон. Ыллыбыт биһи куртах уонна сокуон диэни. Сөп, онон дьэрэ, баһалса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. Ульяна. Ой, куртах уонна сокуон. Сөп, сөп дьэ. Куртах диэн гастро диэн, ити гректии тылтан, онуттан номос диэн хокуон үгэс диэн. Гастроном. Дьэрэ, үчүгэй, үчүгэйди баран иһэҕин, молодецтар. Үһүс иитигэ киирэбит кыһыл көмүс. 19 үйэҕэ Россияҕа буудраны туохтан оҥорор этилэр? Дьэ бырааһата Ульяна яха хөптаагыты быһалаах. Араска миэхэ буолла. Дьэрэ, эбиэс, ириис, сэлиэһинэй, хортуоппуй. Так, эбиэс, эбиэс, овес, да? Овес, рис, рис, сэлиэһинэй, пшеница. Пшеница – это бурдук. Хортуоппуй, хортуоппуйун крахмал. Былай, да? Ирис эмиэ крахмал. Ото рис эмиэ крахмал. Сэлиэһинэй буолар. Диигин да? Туохтан он тохсуйаабыт да дии мээккэлииллэр. Аха. Туоха Ону холуур пудраны холуур баай индианнарын тутталлар былайын. Наһаа хылгаһынан этэргэ эбиэс кинилэргэ туох була. Боростой туора үүнээйи буолла. Диэхэнигитте. Диин да. Ирис, ирис, он тохсус үйэҕэ өссө кэлэ дэллиги баар эбит Хортуоппуй, хортуоппуй бар ба туркуттан? Хортуоппуй бар. Хортуоппуй булланы. Он тохсуя уже бар. Бар ба. Петр Первый аҕалбыта. Онон буллаана. Но ону переработкалыыр иннииригин ол крахмал оҥорор игин оччолорго туох баары була да? Хаарбах. Аха. Сэлиэһинэ простой быһалаахпыт да. Он тохсуска. Он тохсус үйэҕэ сэлиэһинэйэ. Билим бурду мэклэт хабетим маҥхайан тахсар дии. Только наһаа простой курдук дьэ Чэ буоллун, да? Наһаа боростуой курдук эрэ. Пудранан туттубаппын инде. Барарат маскаланар. Но Севдер анан эһипиэккит. Маскаламмаппыт билигин. Сэлиэһинэй буолары булар аһана. Араһата тоҕо дите хортуоппуйу эмиэ бастан сөп гынан баран хортуоппуйу крахмал оҥорорго оннук Ин туора процесс процесс барынаада буолла крахмал оҥорорго дии. Аха, хадары сложно хос процесс барынаада буолара буолуо. Ол иһин буоллаҕына хотя пудра оччолорго буоллаҕына туох баай дии. Адьаха он тоҕус пудраланаллар дии, он ахсыс он тоҕус били бары парикка декете. Аха. Онон дэлэй хоҕус пудраланаада буолар. Чэ сэлиэһинэ диэххэ. Да? Чэ сэлиэһинэ диэххэ. Уон тохсус үйэҕэ Россия аан дойду биир саамай сайдыылаах судаарыстыбата этэ. Онон хортуоппуйтан даҕаны переработкалыыр тэрили оҥоруохтарын сөп. Оннук диэн истибитим да. Вообще истибэтэ. Сепана хиппеккит? Чэ, сэлиэһинэй буолла. Сэлиэһинэй Сэлиэһинэй. Боростуой баат гиппитэтик буолар. Сеп, чэрэ биһэ пиэтиллыбыт. Уонна дьэрэ сөптөөх хоруйу көрүөҥ эрэ. Ульяна сөпкө эппит сыыһа эппит дуо? Оо. Оо, э, оо. Иристэн эбит. Ириис чулага бар этэ да. Жакай. Отон онну улаханы кыдьык этэргэ ылы хайыы переработкалыыр туох оҥорбут буолуохтаахтар. Онон дьэ доҕотторум, эһиэхэ Скрябиннар дьиэ кэргэҥҥэ өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа буолуохтун уонна дьэ олох доҕор сүрдээх өчө бэрт кыранан кыһыл көмүскэ тиийбэтилэр. Иннэ гынан дьэ кинилэргэ саха омук оттон хөбүлүүр тимирэ диэххэ да көмүһүн үрүҥ көмүс мэтээллэри дьэ түөстэригэр кэтэртэхпит буолуохтун сөп. Ульяна молодец. Олох үрдээч үдик кииристиҥ. Спиридон олох өссө молодец. Сөп олох үчүгэй байтык толкуйдуур эбигин. Уонна тэһиги дьиэ кэргэҥҥэ биһи оттон биһиги айар национальнай кинигэ кыһатын аатыттан сүрдээх үчүгэй кинигэлэри бэлэх уунуоххайыҥ. Ол курдук камерабыт ол диэки турар, онон хүрэтинэн онно туруоххайыҥ. Чэ бу туһалаах уонна минньигэс үрүҥ ас. Уонна бу булт аһын рецептэрэ барыта тутан ас-үөл биирэ үрүҥ ас киэнэ, биирэ эт ас киэнэ. Онон дьоло гастроном диэни өйдүү-өйдүү ханыы-ханыыгыт, куртах уонна хокуон диэни ханыы-ханыыгыт. Дьэ бу сүрдээх үчүгэй саха төрүт астарын ото кэргэҥҥэр уонна оҕолоргор олох аһата-аһата өссө түгүл тапталлаах күн күбэй ийэ кэргэн буоларга баҕарабыт. Чэ, онон эһиэхэ дьэ Скрябина дьиэ кэргэҥҥэ өссө төгүл ситиһиилэри баҕарабыт уоннаттан аныгыскыга өссө хайдар тугу толкуйдаан баар дьиэ кэргэҥҥитинэн да кэлээриҥ биһи сүрдээх үчүгэй эһэни күүтэ хаалабыт. Сөп ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас рекламаҕа тохтобул, ол кэннэ хайаан даҕаны биһиги өркөн өй оонньуубутун салгыахпыт. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Клиника Амурмед оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника Амурмед выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315 500. Орон, дьыбаан, остуол, онтон да атын мебеллэри Азбука мебели маҕаһыынтан атыылас. Дьиэн иһин тупсаҕай көстүүлээх мебеллэринэн тупсар. Торговый дом «Золотая Русь» объявляет долгожданную акцию. При покупке любого украшения второе вы получаете бесплатно. Два украшения по цене одного. Торговый дом «Золотая Русь». Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Уважаемые жители и гости столицы, приглашаем вас в магазин охоты и рыбалки «Седан». Собственное производство, снегоходы и вездеходы уникальной сборки, болотоходы «Сиеген», кит-комплекты «Буран», двигатели «Лифан» и «РМ». Большой выбор запчастей и огромный выбор товаров для охотников и рыболовов. Все это в магазине «Себян». Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй билиини тургутар оонньууну көрөҕүт. Онон бүгүн биһиэхэ иккис кыттааччылар кэллилэр. Онон биһиги үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук биһиэхэ оттон билигин Сахабыт сиригэр араас эгэлгэ элбэх тэрилтэлэр бааллар олус үчүгэй. Саха дьоно бу бэйэлэрин дьыалаларын тэринэн дьоҥҥо туһалаах бу үлэни хамнаһы ыыталлара киһини үөрдэр. Ол курдук оттон Чиккэс потолок диэн компания бар. Дьэ, ол эбэтэр өһүөлэрин сүрдээх үчүгэй гына олох тугунан ыстарахатый? Ити үчүгэй байтардан кэбиһэҕэтий? Полотно, натяжной потолок. Натяжной диэн ааттыыллар дии. Вот, сәбдьэ бу чиккэс потолок учредителлэрэ Спартак Титов уонна Эрэл Толстяков олорол кэлэн олороллор. Хэп Спартага хара таҥастаах, Эрэл диэн ичэ хатыҥыра. Хэп. Сөп, чэрэ, онон уолаттар үчүгэй баайтык тон билсиэн кибиэхэн хантан хааннаах кимтэн киинэ дьон буолааты. Мэҥэлэрбит. Мэҥэлэргит. Билин бу тэми мэҥэлэр бардылар ди. Хат оҕо мэҥэлэ олох өйдөрүнэ опсыны маннык интеллектуальный оонньуулар сүрдээх бүлүүлэр эбит хата үөрүйэхпин баҕардым. Дьэ, онуттан бу тэриллибитэ хас сыл буолла кыратыктаах? 5-6 сыл буолла буолуо. Үлэлээбиппит. Сөп, сөп. Онуттан наһаа күүскэ рекламалаабакка да буоллар хайдар маннык кыратык сырдатан ылары оттон чэ өһүөнү оҥороҕут. Өһүөнү кыраһыабай гына бу таас дьиэлэргэ. Таас дьиэ, чааһынай дьиэ. Чааһынай дьиэ эмиэ оҥороҕут. Бу дьиэ оҥоробут. Бу дьиэҕэ. Сөп. Уонна холобур дьон тугу барытын тараһатыылар да битэр холобур сииктээх өттүн ваннаны генер оҥоттор хатыыллар дуу Арааһынай. Арааһынай барытын диэ. Хайда баҕарбыттарынан барытын оҥоттор хатыыллар. Барытыгар бассар дигинэ. Сөп сөп. Чаттан бирииби кыдьык саха сатаабатаа хуох тиҥ удупулан бараагынна ди. Ары төттөрү өркөн өйгө тенден кэлиэххэ. Ибилин ай көрүдүөргэ көрдүгүт. Көрө. Ааспыт сырыыга сэмии кэлбиккит демие. Кэлэн. Аа кэлэн бара кыайын кийбэкэ хааллыгыт. Аа, та дьоммут адьа хайнуулар эбит. Аха. Билин же көрөн баран туох диэн аатыгыты уопсанан оонньууну. Киһи таайын сөп эбит ыйытыылар диэтигит төбүтэр. Ата туората көрдөххө хин үчүгэй көрдүк те дигинэ. Да. Ити холор бэмбинин таайар тиитту. Это бэмбини просто эди бэмбини диэн. Сэрэйэн интуиция. Эрэйдиитэр То барытын муну бараам истибит хаятыбыт. Сөп. Чэ, биири ыйтайахпын баҕардым. Эһиги бу холобура учредителлэр буоллаххына, оттон бу компанията хас үлэһиттээх этэй? Аты уурсунан биһит ити тэрилтэбит иһигэр проекпыт элбэх. Уурсунан бары үлэлии дьону барытын аахтахха 60 киһи баар буолар. Ону баран үлэлии хамсыы дьэбит диэ. Сөп дьэ үчүгэй. Чэ, Спартак, Эрэл, эһиэхэ сиһи баҕарабын. Ото Эрэл диэн аат баар, онон Эрэл бит улахан баҕар быйыл кыһыл көмүс мэтээли ылан кибиһэммит тоҕор полуфиналга киириэхпит. Оччотугар саас финалга киирсэ түгэммитигэр 100 000 уу харчынан биһиги өтө бириис туруорукпут. Аха. Эп онон дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна чэ, оонньуохайын. Сөп. Бастакы ыйытыы. Бронзаҕа бронза ол этэ чэпчэки ыйытыылар билэҕитчи. Онтон үрүҥ көмүскэ орто ыйытыылар уонна кыһыл көмүскэ ыарахан ыйытыылар. Чэрэ бронзаҕа маннык ыйытыы бастакынан. Саха өһүн хоһоон дьэ төһө билэр эбиккитий? Кутуйах түүлэннэҕинэ диэбитигэр дылы диэн. Көрүҥ эрэ бу билии манна көдөрүҥ эрэ экраҥҥа. Кутуйах түүлэннэҕинэ диэбитигэр дылы диэн. Атына. Бырастыгының. Бырастыгының. Мин дьоммун бу нинээҕи скрябиннарым ыйытыыларын биэрэ олорор эбиппин сөп да. Ааспыта нэдиэлэтээҕибитин сөп дьэрэ билигин маннык ыйытыы. Тебрина ити бэмбини игин наһаа кэпсэттибит. Ону харыйдаҕына аймаҕа кэллэ быһылаах. Золушка каретата туохтан оҥоһуллубутай? Тыква. Дьэрэ арбуз, дыня, тыква, патиссон. Тыква. Биллер. В. Тыква. Тыква. Точно тыква, да? Точно. Точно тыква. Түүн 12 часка. Отара мин билин этиэхпин сөп Ону баара патиссон диэн бараммын кинигэттэн хостаан дьиҥ-дьиҥэр Шарль Перро патиссон диэбит эбит, ону мультфильмҥа, сказкаҕа тыква оҥорон кэбиспиттэр диэн кэбиэхпин сөп дуу? Сөп. Бу буолар дьиэли булаппыт. Ача дьиэлигит. Ханатабын арба эһиэхэ икки көмө бар. Сөп. Биирэ биэһин биэһин диэн икки сыыһа быраҕат, онтон биирги пуланы тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку диэн. Сөпчэрэ эһэ тууда туттубаккыта билигин? Патиссон типа кабачок курдукта. Э, туга тыква диэхата. Тыква. Сөпчэ тыква диэни ылабыт. Сөптөөх эппити баһалса көрдөрөрө. Те, тыква. Чахчы тыква бит. Сөп дьэрэ. Икки сыйтыбыта киириэххэ оттон дьэ эппитим курдук саха өһүн хоһооно. Эптэ. Эмиэ де. Дьиэ өһүөтүнэн дьиэ өһүөтүнэн ыал дьэрэ хоруйдарбыт маннык ийэтинэн, аҕатынан, оҕотунан, өбүгэтинэн. Билан. Дьиэ үһүөтэ диэн дьиэ үрдэ ол. Ата эһиги ровно хотя потолоккут курдук. Дьиэ били ровно чиккес тугун курдук. Ыал. Ата дьиэ үһүөтүнэн это тутаах. Туоллар та. Ыал. Ыалга тон аҕа баһылык аҕата диэн буола диэбит. Ону буолар. Аҕа ууһа. Томеда бүгэтинэн диэн Өбүгэтинэн буолуон сөп. Өһүөтүнэн уонна өбүгэтинэн. Бит букванан сатыллабат. Деген. Сөп. Тотун этемин. Ыал. Эһэн аатыр. Аа, типа рифма не хада хада. Ну тулда. Онну кеме туара хада. Көмө бар доҕоттор. Икки көмөбүтүн кэнники туһанар не? Аа, туһан. Ырхана просто китинде. Хыстаптан сыйы хатына. Өбүгэтинэн диэхэ. Ыал киминэн дииллэрий? Дьиэ үһүөтүнэн. Ыал өбүгэтинэн. Тэмин эмиэ өбүгэтинэн диэҥҥэ хайаатын. Аа, дьиэ үһүөтүнэн. Дьиэ өһүөтүнэн ыал ийэтинэн, аҕатынан, оҕотунан, өбүгэтинэн. Сэрэ Спартак. Тат. Ото дьиэ өһүөтэ диэн отон дьиэ тутуллан турар тугу болот. Ыалга эмиэ тонук бу. Ийэтэ аҕата, конечно, бар, оҕото урута бар. Гынан баран эмиэ тутуллан турар тугу ааттара уһуллара, распаанньалара өбүгэтинэн буолар, скорее всего. Мин миннен куйдатым. Өбүгэтинэн диэн быдан бассар. Онна тыла бэйэтэ да бастар диэбит. Өбүгэтинэн диэхэ. Чечен диэхэ. Кемел баккытта. Хоуня. Кемел лахпытына 50 на 50 тем барды. Оны Б, оны Г халал его. А, оны кыны. Ол Дьиэһүтүнэн ыал өбүгэтинэн. Тере. Тамин Г дии. Хайгыт. Өбүгэтинэн дии хатта. Г. Г диигин. Г. Өбүгэтинэн. Быду. Г. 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 Өбүгэтинэн. Аҕатынан. Өбүгэтинэн. Сөп, ыллыбыт. Өбүгэтинэн була өбүгэтинэн. Чэ доҕоттор, дьиэ өһүөтүнэн ыал сэрдьэрэ сөптөөх эппиэти баһаалыста көрүөҕүҥ. Саха өһүн хоһооно тугу этэрий? Паха. Ыал аҕатынан. Ыал аҕатынан хаһан баҕарар. Дьиэ өһүөтүнэн ыал аҕата. Өһүө диэн ынырык буллаҕа дьэ холобу. Дьиэ өһүөтэ диэн оттон оннук курдук дьиэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ ким оннук буоларый? Аҕа буолар. Чэ! Чэ, бүттүбүт да. Чэ доҕоттор, Спартак уонна Эрэл. Аатым наһаа үчүгэй. Эрэммитим аҕа миэхэ Эрэл. Чэ, буоллун. Бу баҕар билэмнини курдук буолду. Хэп аныыска үчүгэйди билэмнэн кэлээри. Хэп, өссө даҕаны. Ду хомойдуут туһуохту. Хуохта. Мин кытта хомойботох курдук ити. Оонньуу вот. Чэ, оонньуу ата оонньуу кэжигэ. Хата дьоҥҥут көрбүттэрэ буолу барыгы. Чэ, эһиэхэ бу наһаа үчүгэйдик бу саха телевидениетэ сериаллары таһаарар ээ. Бу холобурдаана сар сценарийынан сүлүһүннээх таптал диэн наһаа үчүгэй сериал буолбута. Ол кинигэ буолар. Тахсыбыта. Еще еще Чэ, еще баатык кэпте. Спартак. Эрэл кытат. Кэлээри хайаан даҕаны. Ити хайдара туурасы бүгүн эһи күҥҥү буолбатах буолааччы. Туора сулустар арыйдатыннык турдулар буола үө халлааҥҥа. Онуттан чэ доҕоттор этэҥҥэ үчүгэй баайда уолаттар хара улаханааларын түһэрбэттэр. Ини булуханаада кырдьык. Олох диэн олох диэн булла дии араастаах буллаҕа дии. Чэ онуттан дьэ билиини эмиэ кыракый рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэннэ салгыахпыт оонньуубутун доҕоттор. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315 500. Орон, дьыбаан, остуол, онтон да атын мебеллэри Азбука мебели маҕаһыынтан атыылас. Дьиэн иһин тупсаҕай көстүүлээх мебеллэринэн тупсар. Торговый дом «Золотая Русь» объявляет долгожданную акцию. При покупке любого украшения второе вы получаете бесплатно. Два украшения по цене одного. Торговый дом «Золотая Русь». Откукукала! Ухожу в телеотпуск на три года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Уважаемые жители и гости столицы, приглашаем вас в магазин охоты и рыбалки «Седан». Собственное производство, снегоходы и вездеходы уникальной сборки, болотоходы «Сиеген», кит-комплекты «Буран», двигатели «Лифан» и «РМ». Большой выбор запчастей и огромный выбор товаров для охотников и рыболовов. Все это в магазине «Себян». Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Күндү көрөөчүлэр бүтэһиги өркөн өй биэриини халгыы көрөҕүт. Итеттон сүрдээх үчүгэй һэргэх уолаттар ыччаттар кэлэн бардылар. Онуттан оонньуубутун эмиэ халгыыбыт тоҕоторуттан оонньуу биһи быһа эфиргэ үлэлиибит. Иннэ гынан эҥин араас барыта буолар. Сэһэп онуттан билигин биһиэхэ үһүс кыттааччылар кэллилэр. Оттон ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуйуллубут кырылас кумахтаах Бүлүүттэн кэллилэр. Сүрдээх үчүгэй биһиги кыттааччыларбыт кинилэри билиһиннэрэр буоллахха Василий Викторович Алексеев диэн Василий миэхэ ити почтаҕа хуруйар күндү көрөөчүбүт кыттыан баҕалаахтар уонна ыйытыы биэриэн баҕалаахтар ити экраҥҥытыгар көрөр өркөн өй электроннай почтатыгар бэйэҕит сайаапкаҕытын хаалларыҥ бэйэҕитин үчүгэйдик билиһиннэриҥ анкета тоһуруйуҥ ыйытыы биэрэр буоллахына хайаан даҕаны хаартыскалаах ыытаарыҥ. Сөп, онон дьэ бу Василий Викторович миһи кыттыам этэ диэтэ, онон биһи кини хайаапкатын ыллыбыт, онон кини бэйэтэ эппитим курдук Бүлүү улууһуттан төрүттээх, билигин оттон эмиэ сүрдээх үчүгэй Дьокуускай куоракка айа тута үлэлии сылдьар риэлтор эйгэтигэр баар эбит. Уонна оттон кини кини кинини кытта оттон олох сүрдээх истинник күнүтүк саныыр дьонун доҕордоро уонна оттон сүрдээх олох учуутала Ульяна Федоровна Кондакова өр сылларга Бүлүүтээ педколледжка преподавателинэн үлэлээбитэ билигин пенсияҕа олорор. Сеп, онон дьэ Василий Викторович уонна Ульяна Федоровна дьэ ыҥырыыбытын ылынан бүгүн Өркөн өйгө кытта кэлбитигэр махтанабыт. Сеп, Чэ, туох тииһэн аатыгыт Сибилин аҕай оонньууну көрө олороҥҥут? Көрөн, оттон интэриэһинэй. Тескэлэбэннэр сүдүк оонньоотулар. Скрябина сүдүк оонньоотулар диye. Ульяна отой үчүгэй эбит. Аха. Интэриэһиргээн көрүү бөҕө буолар. А так көтүппэккэ көрөбүт бу оонньууну. Хара маҥнай гытта. Эти, ото Ульяна Федоровна бэйэн учуутал буолаҥҥын эмиэ маннык оонньууну сэргиирин буолуо. Ыытан бөҕө буолар. Бэйэм эмиэ хас да кинигэлээхпин билин. Мен учебное пособие окунаман. Аха. Үксэ саха тылыгар ала бэйэм саха тылыгар. Онон ол иннитириһигибин тиэйигин эмиэ. Көрөбүн кэтээн. Мен учууталбын. Эни мен учуутал идэлээххин. Бу биһи үөрэнээччибит. Бүлүү педколледжын бүтэрбитим иккитинчи икки сыллаахха омук английское отделениены. Уонна дети аллар атастарбыт оҕолор аҕатынан оонньуохтаах этэ. Аны аҕата бу тымныыта бэрт буолан кыайан кэлбэтэх ол иһин тетя Улятын көрдөстөх этэ. Оны кинини поддержкалаамын кэлэн. Сөп, оттон чутур билигин Дьокуускайга олорон Билигин Дьокуускайга баарбын. Ол иһин чугастыы мин кэллим диye. Сөп, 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 үчүгэй. Чэ, онон эһиэхэ иккиэн учууталлар эбиккит, ситиһиилэри баҕарабыт, уонна оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Быраабылатын билэҕит? Өссө төгүл санатыым эрэ. Чэ, 15 ыйытыы бар уопсайа. 5 бронзаҕа чэпчэки ыйытыылар, онтон үрүҥ көмүскэ эмиэ 5 орто ыйытыылар уонна кыһыл көмүс мэтээлгэ 5 ыарахан уустук ыйытыылар киирэллэр. Хөп. Оонньуу былаһын тухары эһиэхэ икки чэпчэтии баар. Биирэ биэһэн биэһэн диэн, ол эбэтэр икки сыыһа хоруйулан баран кэбиһэҕит, сөптөөх түрэ хаалаллар. Оттон иккис көмөҕөт буоллаҕына көмө тирэх диэн. Тирэх, тирэх көмөтө. Ол эбэтэр Право на ошибку. Право на ошибку сөпкө эттигит. Ди сыыһа деппиэтээтэххитинэ ол көмөнү ылбыт буоллаххына халгыы оонньуур кыахтанаҕын. Дьэ, ити курдук. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Эһиги этэргэ дылыттан билэр дьоҥҥут бары көрө олороллоро буолуо, бүлүүлэргэ эҕэрдэ буолуохтун уонна дьэ оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Чэрэ бастакы чэпчэки ыйытыыларбытыгар киирэбит. Ол курдук боруонса мэтээл бастакы ыйытыга маннык. Түһүлгэни киэргэтэр мас. Туох санаатыылларый? Чэчик, чэчир, чараҥ, титирик. Чэчир. Инде толкуйбут суох. Чэчир диэн. Чэчир. Чэчир аньаллар. Кыракый хатыҥнар, эдэр хатыҥнар. Б. Б. Чэчир. Чэчир. Атын Василий бэйэҥ холобур Ульяна Федоровна туох бэйэн туох чиҥэтэ? О, такой тата чэчир диэн чэчир диэн. Отобу чэчик диэн тугуй иччитигэр чараҥ диэн тугуй? Чараҥ хатыҥ хатыҥ чараҥ. Титирик диэн. Титирик диэн тиит оҕото титирик. Сөп. Онон Чэчир. Чэчир. Ульяна Федоровна чэчир. Сөп. Чэ, онон биһиги чэчир диэн хоруйу ылыаххайын күндү көрөөччүлэрбит уонна сөптөөх эппиэти көрүөххэйин эрэ баһаалыста. Саамай сөп чэчир диэн дьэ бу түһүлгэҕэ киэргэтиллэр анньыллар мас. Ди отон хата кэлин наһаа туттубат буоллар быһалаах. Оттон наһаа адьатыман диэн. Аннук Политика буолла. Оннук билигин билигин харыстыыбыт инне гынан наһаа чэчирэ аспаппыт. Онтон манна биир хатыҥ алдьанар онно. Чэчир диэн кэрдиллэн алан анньан кэбиһэҕин хасыҥытыгар онтукайын хатан өлөн хаалар. Эттэ. Били Кыракый хаамы эдэрин. Хоһоон ханаан кэлли мануха маннык түһүлгэ киэргэлэ күөх чэчир кэриэтэ эдэр саас кэрэтэ кэхтэрэ түргэнэ диэн. Дьэ, ровно оннук. Оннук. Оттон чэчик диэн дьэ бу биһиги сибэккибит Василий. Чэчик Сибэкки диэн оттон нуучча тылтан цветок диэн сибэкки диэн. Оттон бу дьиҥэр хахаларга чэчик дииллэр эбит. Эп вот. Чараҥ диэн оттон үүнэн турар хатыҥ чараҥнар. Эп оттон титирик диэн тиит мас оҕото. Ону Ульяна Федоровна бартын сөпкө эттэ. Сөп онон да эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун бастакы ыйытыгы үчүгэй баайдык аастыгыт. Иккис ыйытыга киирэбит. Таадьара биир саастаах долборукка аһыыр буолбут торбоһу ким диэн ааттыылларый? Биир саастаах долборукка аһыыр буолбут торбоһу туох диэн ааттыылларый? Чэрэ эппиэттэрэ ньирэй, тыһаҕас, борооску, тиҥэһэ. Мин санаабар Боровско. Точно Боровско, да? Боровско буолла. Биир саастаах Тыһааһын Боровско. улахан э. Тыһаас улахан. Тиҥэһэ эмиэ Үс улахан. саастаах батта, икки Ньирэй, саас. ньирэй буола кып-кыра. Ньирэй. Саҥа төрөөбүт буоллаҕа дии. Ньирэй кыра. Тиҥэһэ диэн Э, ой, татын улахан. билбэппин аа. Тыһаас уже икки икки үс саастаах батта тыһаҕас. Бүлүүгэ төһө билигин сүөһү туталларый? Туталлар бу. Туталлар бу. Туталлар да. Дөө битэр хин холобур эмиэ сайдыы сиэринэн хин аҕайаан эрэр дуу. Туталлар диэн. Хаас барынан эти халбакага эҥин сыдыбылга туохтары фермелерин туттулар быһылаах дии. Айдыы баран иһэр. Сөп дии үчүгэй. Чонон эһиги хоруйгут В. Б. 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 Бороску. В. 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 Бороску диэн. Сөп чонон би бороску диэни ыллыбыт. Биир саастаах долборуктан аһыыр буолбут торбоһу ким диэн ааттыыллар эбитий? Баһаалса эрэ сөптөөх эппиэти көрдөрүҥ эрэ. Бороску. Саамай сөп. Ото ньиирэй диэн аһара кыра, биир сааһыгар тиийэлик. Вот. Тыһаҕас диэн икки саастаах, тиҥэһэ диэн үс саастаах. Сөп, дьэ, үчүгэй. Үһүс ыйытыыкка киириэххэйиҥ. Чэ, манна баҕас мин санаабар. Ульяна Федоровна дьэ олох эйиэхэ хаамай көмөлөһө кэлбит буолуон сөп диэххэ. Тирэ Ойуун түүлэ поэманы ким суруйбутай? Ойуунускай, Кулаковскай, Суорун Омоллоон, Семен Данилов. Бу буллаҕа дии. Дьэ Василий эһэн ханныгый? Э, доктор. Ойуун Ойуун түүлэ поэманы ким суруйбутай? Ойуунускай, Кулаковскай, Суорун Омоллоон, Семен Данилов. Ойуунускай это Кулаковскай это үгэккиттэн билдэстэрэ. Семен Данилов буолбатах. Э. Атын. Үс сыл буолла түлтээбэтэх. Ээ ол атын кыһыл ойууҥҥа. Ой, бэрхайлартай. Талан да туһа суох. Санатабын эһиэхэ. Кулаковскай б. Көмө бар. Көмө олабытты. Ото били биир көмөнү ылыахха сөп. Ханныгы? Сыстахпытына даҕаны барар курдук. Тирэх көмөнү да. Көмө диэн да. Эмэһин бар. Рехой вади. Көмө кыһыл ойууну кытта букуйалар он бу. Ойуун түүлэ. Ойуунскай, Кулаковскай. Эре Ульяна Федоровна. Оо, бир хайы. Ойуун түүлэ. Ол дьэ өйүм баайылынна дии Кулаковскай. Чэрэх көмөнү ылабыт да. Хайдах? Биһон биһон кымнахпытына билин Ойуунскай хаалдыа, онно Кулаковскай хаалдыа. Оннук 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 барбат. Оннук эмиэ барбат. Ойуун түүлэ. Сөп дьэрэ эппиккит. Ойуунускай. Хоруйгут. Тугулыахха дии. Ааны ылабыт ту. Туо тирэх көмөн ылыахха дии. Хыстахпытына даҕаны. Хыстахпына даҕаны. Сөп. Чөчөнө биһиги көмөнү ылабыт, тирэх көмөнү ылабыт доҕоттор. Уна эһиги холобур ханнык эппиэтиэтигит? Ойуунускай диэбин. Ойуунускай диэн этэ да? Аха, сөп дьэрэ биһиги сөптөөх эппиэти компьютербыт көрдөр эрэ. Аха, дьэрэ ойуун түүлэ поэманы ким суруйбутай? Кыыл ойууну кытта букуйалар. Сөп дьэрэ. Көрүөххайыҥ эрэ баһаалыста. О дьэ сөпкө темарым. Сөп. Сөптөөх эппиэт Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өкүскүүлээх Өлөксөй. Ульяна Федоровна аан бастаан Сразу Кулаковскай бу диэбитин хепте. Онтон ити ойуун түүлүн кытта букуян. Вот, аха. Ойуунскай киһи була кыһыл ойууну кытта. Вот, онтон Кулаковскай киһи була ойуун түүлэ. Дьэ, дьэ, Дьэ үчүгэй, үчүгэй. Биир көмөҕүтүн туһанныгыт. Сөп. Онон күндү күрэчэрбит билигин өссө кылгас рекламаҕа тохтобул буолуоҕа. Ол кэннэ биһиги дьэ кыттааччыларбытын кытта оонньуубутун салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Клиника Амурмед оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника Амурмед выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315 500. Орон, дьыбаан, остуол, онтон да атын мебеллэри Азбука мебель маҕаһыынтан атыылас. Дьиэн иһин тупсаҕай көстүүлээх мебеллэринэн тупсар. Торговый дом «Золотая Русь» объявляет долгожданную акцию. При покупке любого украшения второе вы получаете бесплатно. Два украшения по цене одного. Торговый дом «Золотая Русь». Күндүгүрэ диэри салгыы оонньуубутун ыытабыт. Оттон бу бириэмэҕэ биһиэхэ Василий уонна кини учуутала Ульяна Федоровна кэлэн олороллор. Сөптөрө. Бронза мэтээл Үс ыйытыгар биһиги сөптөөх эппиэти биэрдибит, салгыы барабыт. Дьэрэ, төрдүс ыйытыыбыт, төрдүс ыйытыыбыт. Киһилээх хайа ханна баарый? Хайа улууска баарый? Анаабыр, Хаҥалас, Орто Халыма, Дьааҥы. Этинде би бес тыла о Дьааҥы. Это Дьааҥы баара биллэр. Дьааҥы диир. Улаханнык хаҥарар үһүгүт олох. Дьааҥыга бар? Дьааҥыга бар. Дьааҥы Хаҥаласка уһуох. Оо. Хаҥаласка оттон хайа арааһа барыта баар Дьааҥыга бар. диэн. Орто Халыма уһуох, онно хайлара да уһуох. Анаабырга эмиэ улахан хайа да уһуох, Үрүҥ хайа диэн бөһүөлэктээхтэр. Дьааҥыга бар, Адыаччаттан таарча этэ Хасара 120 километр бахасты примерно. Курдук. Оча туохта көмөгүн ылбаппыт. О, Чэччэ киһилээх хайа ханна бар диэҥҥэ биһиги кыттааччыларбыт Дьааҥы улууһугар дииллэр. Онон дьэрэ компьютербыт баһаалса көрдөрөр эрэ. Эҕэрдэ буолуохтун. Чахчы Дьааҥыга бар. Сүрдээх үчүгэй кэрэ айылҕалаах миэстэ дойду буолар. Хомойуох иһин өссө да тиийэн атаҕым үктэнэ илик, көрө иликпин. Вот. Ди хураҕа сүрдээх толох энергия балан кэлэллэр үһү. Күүс уох балан ылынан кэлэллэр үһү. Ырааһыраллар үһү, чэбдигирэллэр үһү. Наа дьаллар ити. Сөп. Отон Ульяна Федоровна төһө хайдах учуутал этигини? Кытаанах учуутал этигин дуу, наҕас учуутал этигин дуу оҕолорго? Наһаа кытаанах. Ирдэбиллээх баайтын дуу? Ирдэбил баар буолааччы буламан кытаанах диэхтэрэ уоҕа. Аха. Эн оттон бу өскөтө педколледжка үөрбүт плаха оттон студеннар кытта үлэлээтэҕин дии. Олор наар студеннары кытары бу бу балар кытары. Сөп сөп сөп. Ол ити поддержкалы кэлэлэр. Да да да. Сөп сөп. Оттон сүрдээх үчүгэй буолуттан идэҕин хөбүлүүр буолуохтааххын бу эдэр ыччаты кытта хойукка диэри ити баар дии. Ол эҕэрдэлиибит бары барыбыт ааппытыттан уонна бу учуутал диэттэн саамай биир бастыҥ идэ буолар Сократ этэн турар дии. Бу орто дойдуга таҥараттан кэлбит идэ үс. Ол эбэтэр учуутал, быраас уонна судьуйа. Оннук эптэ. Онтон биирдэстэрэ холобур Ульяна Федоровна буолар эбит. Чэ, бэһис ыйытыыбыт бронзаҕа маны эппиэтээтэхпинэ биһиги де бронза мэтээли ылабыт. Болҕойобут. Укулеле диэн ханнык инструмент көрүҥэй? Балалайка, мандолина, гитара, гусли. Укулеле диэн да. Оо, дьэ, туох Аха, Ульяна Федоровна арыы улаханна хаҥар дииллэр, биһиэхэ звукорежиссердар. Тохтообут толкуйдуубут. Укулеле, леле. Мандолина диэн. О, мандолина буолбатах. Чэрэ, бу холобур... Гусли биллэр, былыргы. Балалайка минуталар кэмнэрэ. Гитара, укулеле. Бу Укулеле диэн омуктуу тыл курдук ньымы көрдөххүнэ. Омуктуу тыл укулеле диэн. Сөп, анан. Точно олата балалайка ну гусли буолбатах буоллаа дии. Сөп, сөп. Либо мандолина, либо гитара. Отилер бары струннайдар. Балалайка, гитара, мандолина бары струннайдар. А гусли боллааны били маннык гына. Оннук гына Эмиэ струннай. Эмиэ. Леле. Смычковый дииллэр. Укулеле. Укулеле. Хороор маннык бронза мэтээлгэ эмиэ инник уусук байытыла киирэн хаалааччылар. Ырхана. Укулеле диэн Ити үс доктор була онньоноллоро хаддара билим аннык. Ото ханныкка холобур эһи ханаҕа тыһытарый? Гусельга хытар курдук. Холобур чэбилин Василий этэр дии укулеле диэн ити туора омуктуу аат диэн. Омуктуу тыл буолбатах. Кири тыл буоллаҕа дии. Укулеле. Гусли балалайка буолбатах диэн этти дии. Гусли балалайка ахуах буоллаҕа дии. Балалайка дии. Балалайка нууччалар кэннэ буоллаҕа дии. Гусли эмиэ былыргы. То ли гитара, то ли мандолина дии. Гитара биллэн турар бараларыгар бар. Гитара күскэ хайдыбыт сирдere холобура испаноязычный дыларга. Мексика ол себептері. Карлос Сантана холлары биллер гитарист боллады. Вот, укулеле. Итинде кандай иштебедак тылым. Мен хаңа эттим я. Укулеле. Эче гитара мандолина десе. Мандолина. Оттон Мандолина деп билем. О, Мен хаңа эттим мандолина деп. О, мандолина билебе. Билеген да? Билем болла, барын билем. Баттым билеген да. Төдөннөрүн билебин дерәри ити укулеле диэн туох диэн. Ханнык инструмент көрүңэй? А, инструмент көрүңэй ди. Укулеле диэн ханнык инструмент. Бу атамыт инструменттен бийин уха. А, бийин уха ди. Ханнык инструмент көрүңэй. Сепчere эһиге пеккит. Эбетер көмө бар. Хайы бутый? О, көмөнө икени лабытта. А, 50 на 50 лабытта хайдакты да? О, жакшы жүрөбөт. Мартын туттаркын да бутты. Ачаатын бутыга тута туттар десек бол. Эч болду. Ата ханагат ханныкка дары. Ульяна Федоровна, эн оттон жактар киһи интуиция деген хүдах боллагай. Эбер бу ыйтыгы истят сону тута ханнык тихана быккыты. Бастыга хана ханнык келбите. Меха туусли келбите. Онан бара мандолина. Ол бола отара. Туусли. Балалайка. Септер Василий. 50 на 50 лабытта. Батта. Не гынаха. Чана Аны мандолинаны гитара халан халы ди. Өрүң бутер тоқта қалбап болап. Тонны кири хана да баста. Ота бәят ханан көрүңө мандолина хайдага йоттан. Атын мыныкына. Мандолина итинни. Төһө биллер төһө биллер инструменты. Бар да билген оннук инструмент ким эмит Барынан бар. Мандолинага аню да билген. На на редкайда боллар. Эдер хасыдыр олох мандолина күй. Бар эте. Бияка самый самый чөй эте. Вот, онтон ол билин о. Оттон гитараны лан көрүн, гитараны Гитара бар. Василий Туахтири элбэх көрүҥэ бар диир, элбэх аан дойдуга барытыгар бар диэн ордук испанный тыллаах омуктарга диир. Ити ханааҕытыттан онтон наһараатымаҥ. Атта гитараны лыхлаччаҕына. Алар бала. Гитара. Хамы билин ойнонору ки ыччат барыта. Аты мен хаддар гитара больше охтода. Ким барыта. Гитара диэн Гитара саба түһэр бала. Балалайка түһэр ахсанна. Ошо онтон мандолина бит. Гусли тем более. Мандолина. Мандолина. Бион лыка. И не гныха, ди. Мы рискуем. Бар онна ме Айме мандолина на гитара хала халыктыра ди. Оннук болгуна. Бар мы халы вади. Бар. Сепче хеге ханагат. Те бион бион лыка, ди. Че че лабыта. Бион бион лыка. Биен биен. Ага. Анья мана барых бит. Ага, сепче э ола картыгыта кудукта ките. Тотто ола вабан кийин бар арыгын дигити токтор. Ойня ма барых бит индиен это. Гитара улы. Тохта, тохта. 50 на 50 лыхан тан Ото гитараны лаган. Да? Эбитер Укулеле диэн атын инструмент болла ди. Бу балартан каятын көрүңэй ди. Көрүңэй. Каятын көрүңэй ди. Ага, укулеле ханды инструмент көрүңэй. Да. Үтүкче инне бар аттамыт инструменттерге оло Мандолина да. Тас көрүңөн нук булун сөп. Мандолина да чана. Мандолина булун сөп булун. Бу балалайка бу батак онда. Точно балалайка онда гусли бу батак. Ага. Гусли болла маннык. Гусли бу батак. Гитара болла меманнык. Ачаны телектен урасыта. Те мандолина де ходи. Ачана. Раз ката мандолина бахлах. Тигинен гитара да булган себеп. Укулеле. Ами хаддагара испанская дыга остыл, да? Кириту. Французская укулеле. Укулеле. Че, эге пекит. Гитара дияк. Эх, вакта. Гитара вакта. Гитара вакта. Бихан бихан лаха. Укулеле. А? Ульяна Федоровна? Четтен болду. Че бихан бихан лаха. Бу уол туох Эри хойо баҕай, биһон биһон, пожалуйста. Биэһэн биэһэн диэн. Биэһэн биэһэн диэн итинчэ көрдөспүт киһи биэрэн буолла. Чэрэ биһиги биэһэн биэһэн диэн биһиги көмөбүтүн туһанан эрэбит. Онон икки сыыһа эппиэти хоруйу компьютерби ылан бырах хааллар. Чэрэ сөптөөхтөр хааллаллар. Ким диэн хааллай? Гитаралаах мандолина хааллалар. Гитаралаах мандолина хааллар. Дьэ. Эрэбиппит курдук. Дьэ. Оны бары талан да каспекка баарын мандолина диэбит. Бары диэбит. Укулеле диэн ханнык инструмент көрүҥэй? Чэ. Мин ханыахпар мандарина. Мандолина бу мандолина. Да? Мин гитара диэм Гитара диэн да? Инструмент көрүҥэ. Баһаста чэрэ. Мандолина диибит да. Мандолина диибит. Б. Б. Атын Ульяна Федоровна? Гитара диибит. Гитара диибин буламан чөһө билэһэбин. Ну, гитара диэбит то. Гитара диэххэ, В. В гитара. Ульяна Федоровна. Чэ буоллун. Уолун гитара диэтэ. Гитара, гитара. Раз кыта гитара буолах. Тоҕону диэн аата? Марын диханаабатаан. Омук тыла диэн. Элбэх омуктарга баар диэн. Ага. Ханнык эрэ дойдуга бу биир именно көрүҥэ болу, скорее всего. Ханнык эрэ кыра баар Африка диэккэ болу, не знаю, баар оннук оҕус дойдуга. Гитара көрүҥэ биир оннук укулеле диэн болу. Сөп, эпидилабыта Ульяна Федоровна. Гитара. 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 Дьэ доҕоттор, гитара диэтилэр биһиги кыттааччыларбыт баһаалыста сөптөөх эппиэти компьютербит көтөр. Сүрдээх улахан дьэ толкуй кэннэ биһиги дьоммут дьэ укулеле диэн ханнык инструмент көрүҥэ диэҥҥэ гитара диэн саамай сөптөөх эппиэт доҕоттор. Дьэ түөрт устурунаалаах кып-кыракый гитара. Сөп. Ото ти Мексика диэки бар, уонна оттон итини эһиги өссө в джазе только девушки диэн киинэни баҕар көрбүт улаханан Мерлин Монро оонньуур кыракый гитарада. Оонньуур гитара курдук көрдөххө. Бар булааччы Олох кып-кыра. Ол гына дьиҥнээх инструмент эбит. Укулеле диэн ата. Укулеле диэн. Сөп. Сонун эһэхэрдэ булуохтун эһиги бронза металли кыайдыгыт тоҕоттой. Олох кураанах барбах буолугу. Сөп. Онон дьэ үчүгэй. Онуттан үрүҥ көмүскэ киириэххэйиҥ. Дэрэ. Үрүҥ көмүскэ киирэбит, үрүҥ көмүскэ киирэбитигэр биһиэхэ баһаалыста туох баһаалыста биһиги билигин күндү көрөөччүлэрбит ыйытыкпыт маннык диэн көрөөччүбүт ыйытыгын баһаалыста. Эптэ, баһаалыста көрөөччү ыйытыгын киһилиин биэриэххэйиҥ. Аха. Ол курдук иннигэр ити иннигитигэр эмиэ электроннай почта хуруллан турар. Ол онно дьэ биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрин ыйытыктарын биэрэллэр. Хаарскаҕытын ыытаргытын олох умнумаҥ уонна эппиэттэргит төрт варианын төрт варианын ыытаргытын эмиэ умнумаҥ. Сөп. Сөп. Дьэ оттон биһиги ыйытыкпытын чэрэ болҕойобут көрөөччүбүт көрөөччүбүт Юрий Пахомов диэн дьэ бу старший бортпроводник эбит кини хэпсэ. Кини бэйэтэ буоллаҕына Сунтаар улууһуттан төрүттээх эбит, үлэлээбитэ ырааппыт эбит, бу эйгэҕэ уонна таһаамый сөбүлээн көрөр биэриим өркөн өйдиир. Онон бэйэтин ыйытыгын ыыппыт. Сөп да? Онон дьэ ыйытыга маннык болҕойуохха иҥэрэ. Сөмөлүөтүнэн көтөн истэххэ ханнык сок амтана уларыйарый? Апельсинтан сок, томаттан сок, дьаблыкаттан сок, да эбэтэр газировка ду. Так, давление. Воздух. Үөһэ таҕыстаҕына диэ. Көтөн истэххэ. Томат, томат томатынан хаалар ол, газировка хаалар. Мен ахпар Апельсин да. Мен апельсин диһандыбын тоҥор хараазы бастакынан. Тора апельсин диэн көрдүм. Томат томатынан халар буолуохтаах. Э, миханаба газировка булар yere булуо. Газировкам тана улар ярыйда. Буолуо диибин. Салгын уларыйда. Апельсин оту болор ия. Тохта газировка үөһэ хөмөлөккө торкуну береллер оосынан. Сөмөлөккө обычно торкуну берәшлер батта. Болун се. Урут хебескөй сааны торкутан халабыттар эди. Торкун. Иһэн иһэн кэлбиппит булла да. Иһэн иһэн кэллэхпит. Оҕо мен томатын хөмөлөккө испэтаҕам. Көтөн истэххэ ханнык сок амтана уларыйарый? Үчүгэй вопрос. Үчүгэй ыйдыы да? Үчүгэй да. Тэзэ биһиги көрөөччүтү мактыныахайын Юрий Пахомовка, дьэрэ, дьаабылыка, газировка, апельсин, томат. Чэбэшэ туох тиһэн Дьэрэ, эһэн аатыгар. Томатта. Чэ. Так, бастатан тон төт сок төрдүөн бааллар булаа дебат. Төрдүөн бааллар. Төрдүөн бааллар. На выбор булаа дебат берәшлерде. Газировка туга хуох булар диэн да билибандык. Гааһа да. Гааһа хуох булан халар диэн да. Оччоҕуна Олох тохтоо. Атыттар тоҕо барыйахтара. Таах тоннук ади. Антаннарын тута сылдьар буолуохтар. Гаас аата гаас буолуо, кими барыйан сөп буолуо. Оннук буолуо кырдьык даҕаны. Под давлением газировка буолуо да? Апельсин уларбата буолуо дебатта. Чаһабытын туруру хайын доҕоттор. Газировка буолуо. Дии. Апельсин амтана күстээх батта. Цитрус буоллаҕа дии. Цитрус. Цитрус. Цитрус амтана иһин биир миһан аяқпар бар буолар. Аяққар бар буолар буолла. Биллэн турар. Дьаабылака эмиэ ну яблочный сок биллэр дии батта. Эмиэ амтана күстээх дии. Миһан аяқпар яблоко амтана сүппэт бар бу. Томат то уларыйбат буолар. Томат да улаханнык уларыйбата буолла дии. Миһан аяқпар газировка буолан тахсар быһыылаах. Туоннук токкудаатаххына. Айчара чаһыбыт көрөбү бүтэһик кумах түһэн эрэр. Тух диэбитэ газировка диэбиттэ. Кырылас кумахка дьэ бүлүүлэр кырылас кумахка дьэ кыралыччы түһэн ахан эрэр ол. Газировка. Томат. Дьэ, бүттэ. Сээптэр эһэ хоруйгут, эһэппиэккит. Ханнык сөмөлүөтүнэн көтөн истэххэ ханнык сок? Сок. О, тохто. Газировка амтана хаалара. Амтана бар булааччы. Лимонад сөмөлүөккэ амтана бар булааччы. Бар, бар. Оччоҕуна? Точно бар, газировка болбатах. Оччоҕуна туол Апельсин эмиэ точно хаалар. Либо яблоко, либо томат. Бу киттен биддестере бир болуқта, явно. Эмиэ бар томат все-таки. Томат амтана яблоко амтана күстээх, ол иһин хаалара бол. Томат яхны мен. Хайыбыты Ульяна Федоровна. Үйренәчүтүн көтө билэбит тулу. Сөбүлэһэр буолла. Томат диэбит. Сөбэ хеппекит? Томат. Томат. Сөбжер септеэх аппити баһалсы көрдөрүң. Томат диэни ыллыбыт сүрдээн буккуллан бараннар томат диэтилэр көрдөрүң. О, дебато. Молодец. Арды. Сөбжер чахчы ити хөмөлүкө көрүнстэхэ даблыне баттааһыныттан туустаах томат минньийэр. Э, дуо. А тууһа улаханны билбэт буолан хаалар, дьон улин наһаа хөбүлээн иһэллэр. Эпте. Оти олох дакаасынан турар эбит. Оттон бу холобур Юрий Пахомов бэйэтэ бортпроводник, стюард. Оннук эбит. Дьэ булан Ону биэрбит. боллаҕына туох диэни бастакы стюардессалар 1930 сылларда хабар буолбуттар. Уонна бэһин икки киилеттен ыйааһыннаах эмис булуохтаахтар эбит бастакы стюардессаларбыт. Аны туран боллаҕына хайаан даҕаны медицинскэй үөрэхтээх буолуохтаах эбиттэр. Тэпте билим була онну үстүн аха улаханнык кирдээбэттэрэ булуо. Сөп оттон оттон Дьиҥ-дьиҥэр ылан көрдөххө, стюардессалар иннилэринэ өссө эр дьон бастакы үлэлээбиттэр стюардтар. Ити 1912 сыллаахха бастакы стюард аата Генрих Куби диэн. Көстөрү чугаһаппаттар этэ. Аа, вот, онон ити курдук буолар, аан бастакы барыта эр дьон Интириэһинэй вопрос. Үчүгэй ити. Үчүгэй ити, сөбүлээтигит. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ маннык бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытар буолуҥ. Эһиннигитигэр инне почтовый биһиги аадреспыт суруллан турар. Кыттыыны ылбыт биһиги көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Оттон хомойуох иһин бириэмэбит түмүктэнэ тиийэн кэллэ. Онон Ульяна Федоровна уонна Василий кэлэр бээтинсэҕэ хайаан даҕаны киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэ манна көрсүһэбит. Уонна халгыы оонньуубут. Эһиги билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс бастакы ыйытыгын эппиэттээтигит. Аныгыскыга иккис ыйытыылары. Ол гынан баран эһиэхэ көмөҕүт эмиэ бүттэ быһылаах. Сөп, онон дьэ үчүгэй бadi билсиспиппитинэн эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ оттон эмиэ махталбытын биллэрэбит. Бу үүнэр өрөбүллэри сүрдээх туһалаахтык дьиэ кэргэн икки атаарыаххыт дьаһаныыбыт. Онон билигин даҕаны хамсык кэмэ ааһа илик. Иннигин оттон мааскаҕытын кэтэргитин, бэрчээккэҕитин кэтэргитин, онон социальнай бу Сеп бэйбэҕиттэн ыраах тураргытын умнумаҥ. Болҕомто махтанабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри.